Père éternel, Dieu Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre, toi qui sièges au-dessus des nations, toi dont la voix fait trembler les montagnes et plier les royaumes, je viens devant toi avec reconnaissance, humilité et foi. Seigneur, merci. Merci pour cette journée traversée sous ton regard. Merci parce que dans les combats cachés, dans les douleurs profondes, dans les fatigues que personne n'a vues, ta main m'a soutenu. Quand mon âme était épuisée, tu m'as porté. Quand l'ennemi voulait me détruire, tu m'as couvert de ta présence. Quand les hommes ne comprenaient pas mes blessures, toi tu entendais chacun de mes soupirs. Oui Seigneur, tu es resté fidèle. Tu es le Dieu qui ne dort jamais. Le Dieu qui n'abandonne jamais ses enfants au milieu du désert. Le Dieu qui ouvre un chemin là où il n'existe aucune issue. Le Dieu qui change les saisons, renverse les trônes et relève les humiliés. Ta parole déclare: celui qui garde Israël ne sommeille ni ne dort. Psaume 121 verset 4. Seigneur, tu es le même Dieu qui a élevé Joseph de la prison au palais. Le même Dieu qui a donné à David la victoire sur Goliath. Le même Dieu qui a répondu par le feu pour Élie au mont Carmel. Le même Dieu qui a marché avec Shadrach, Meshach et Abednego dans la fournaise sans qu'aucune flamme ne les consume. Et aujourd'hui encore, tu règnes. Aujourd'hui encore, ton bras n'est pas trop court pour sauver. Aujourd'hui encore, ton nom reste puissant, redoutable et glorieux. Alors maintenant, au nom de Jésus-Christ, je prends autorité spirituellement. Je déclare que toute puissance des ténèbres assignée contre ma destinée est renversée. Que tout autel maléfique élevé contre ma vie soit consumé par le feu du Saint-Esprit. Que toute parole de malédiction, de retard, d'échec et de destruction soit annulée par le sang de Jésus. Car il est écrit: voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi. Luc 10 verset 19. Je déclare: je ne mourrai pas avant d'avoir accompli la mission que Dieu a déposée en moi. Je ne serai pas arrêté par la peur. Je ne serai pas vaincu par les attaques. Je ne serai pas détruit par les épreuves. Car le Dieu qui combat pour moi ne perd jamais une bataille. Toi qui écoutes cette prière maintenant, reçois la visitation du ciel. Que le souffle de Dieu entre dans tout ce qui était mort dans ta vie. Que les portes fermées s'ouvrent. Que les chaînes tombent. Que les murs spirituels s'écroulent comme les murailles de Jéricho. Je prophétise sur ta vie. Tu sortiras de la vallée. Tu verras la main de Dieu te relever publiquement. Ceux qui t'ont enterré assisteront à ta résurrection. Ceux qui t'ont rejeté verront l'huile de Dieu couler sur ta tête. Que le feu de Dieu consume toute oppression. Que toute nuit de souffrance prenne fin maintenant. Que toute puissance qui combattait ton étoile soit dispersée au nom de Jésus. Seigneur, revêt-nous de ton feu. Donne-nous la force des vainqueurs. Donne-nous l'audace de David, la sagesse de Salomon, la persévérance de Job, la foi d'Abraham et l'autorité de Paul. Fais de nous une génération qui ne recule pas. Une génération de prière, de puissance et de sainteté. Une génération remplie du Saint-Esprit. Je déclare que cette saison de douleur est terminée. Une nouvelle saison commence. Une saison de restauration. Une saison de faveur. Une saison de guérison. Une saison d'élévation surnaturelle. Car il est écrit: ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force, ils prennent leur vol comme les aigles. Ésaïe 40 verset 31. Alors Seigneur, que ta gloire descende. Que ta puissance agisse. Que tes ennemis soient dispersés. Que ton nom soit élevé dans nos vies. Et que tout genou fléchisse devant Jésus-Christ, Roi des rois, Seigneur des seigneurs, Lion de Juda, Alpha et Oméga, celui qui était, qui est, et qui vient. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen.